Assalamualaikum, alhamdulillah menikmatin lontong sayur ala wong Palembang. Wow, memang lemak nian. Lontongnya lembut ya, kuah lontongnya yang kental, rasanya asin, gurih. Memang luar biasa. Ditambah dengan irisan sayur buncis ya. Tambahkan telur rebus, sambal cenge dan bawang goreng. Alhamdulillah. Nah ini ya, menikmatin lontong sayurnya. Ya. Tuh lihat nih. Ya. Ada apa? Sambal cenge, Foto. telur, ada sambal ati empelang. Sayurnya sayur buncis. Wow. Nih, jangan lupa sambal cengenya ya. Siap disantap, ayo kita makan. Bismillah. You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet, with you I know that I'm complete. I'm in love with the summer's day, for you I'd give my life away. Never leave me, never let me go, my summer love.